C'erano scaricati e mi ha messo i nascosti quando sono scaricati Allora, la lingua Che fastidioso Va bene, la sessione in inglese va bene No Ah, Shakira ha cantato? Ah, non lo sapevo Quella di metallica? No Insomma, è volume alto? Non sa di se Ah, dopo ascolto spazio che... ok Ah, sì, ah, il link è su YouTube E questo lo faccio più che non vale il live Fmonaco Sì bello Però è da bastare un po' il volume che mi sta stordendo Oh Così Ah, allora, dash C'è anche su stream questo gioco, eh Non lo sapevo In corcente a parigi la portata Ah, ok Ah, si spacca i robocini Ok Questo è carino il tuo gioco Ah, no C'erano qui Eh, devo guardare Ah, c'erano anche altri due giochi, è vero Non è che stai dimenticato Dopo guardo su stream Faccio Fino Alle 6 sto gioco O O finale Sì, 4 No Ah C'è c'è il pulsante Che è fatto C'era un pulsante, no? Ah, sono morto Ah, la vita lì non l'avevo vista Ti possono ammazzare il latte Dì qua No No No, mi ammazzato Ti piace come il gioco Franco? Ti qua? Ni Vediamo Vediamo Anche per adesso Così così A me vediamo Sì, ma Non vedo C'è il buco qua sotto Ma non lo vedo Ecco Non lo vedevo Che difficiletto C'è il buco qua sotto Non Ma Così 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 Niente Faccio Faccio Arte Terrando Mi sa E dopo Mi sa Che devo cercare Quei giochi La No Mette Possino C'è da vicino Eh Un colpo Su Muoio No Mettimi Più vita No Danni Troppo difficile Come gioco Ok No Un'altra Lan E basta Troppo difficile Non mi piace Questo gioco Potevo Potevo Mettere Che Il lobotino Sparava Eh Pergo Crema Sono Andato Ma Così Non mi prendo Eh Ma Che Possono Ammazzare Il latte Do Ma Basta No Facciamo L'ultima Sì Sto gioco Si Fa pena Si Faccio L'ultima Lan Si Fa pena Si E che Bello Di Così Graficamente Ultima Lan Cambio Gioco Dovrò Cercare Sulla Lista Di K-Made Quello Che Mancano Ammazzare Tutti Questi Ecco Forse Si Fa Così Che Dei Ammazzare Tutti Ma Quando Mi Spara Attraverso Le cose Vabbè Cioè Passero Spara Attraverso Do No Basta Spara Spara